Nyob zoo Saub Siv Yis. No yog Kuj Kuj Lug los yog Saub Ntsuab. Zoo siab ntau kuv hais ib co lus tuaj rau koj, koj txais tau lawm. Qhov tshwj xeeb yog kuv paub hais tias koj txais tau lawm. Koj twb teb rau kuv tiam sis kuv tsis muaj caij, kuv thiaj li tsis tau los teb rau koj xwb. Yog yuav muab hais raws li Hmoob hais ces kuv yuav hu koj hu hlob los yog tij laug los yog txiv ntxawm los yog kwv. Yog yuav muab hais koj raws lub sam xeeb es koj muaj hwj chim ces yuav hu koj hu ua nyob zoo huab tais ntuj neeb Saub Siv Yis, tus Hmoob cia siab thiab vam khom na. Zoo li cas los xij peem, kuv nco tau koj ob nqe lus koj hais rau kuv hais tias puas yog kuv lag ntseg los yog tsis pom kev lawm. Kuv qhia rau koj ua tij hais tias kuv tsis lag ntseg os, tiam sis kuv kuj tsis tshua pom kev zoo lawm, kuv thiaj li coj tso iav. Hais txog ze na, deb no ces kuv kuj tseem pom thiab. Ua tsaug ntau, koj kuj hloov koj cov sob seem lus uas koj hais rau peb cov me nyuam Hmoob qhuav tawv. Koj tsis tshua siv lus dev los yog lus tsis zoo lawm. Meskas hais ib lo lus tias profanity language na. Lo lus no lawv hais tias yog lus dev los yog lus tsis xub phaj na. Ua tsaug ntau, koj yeej hloov los lawm ntau. Kuv ua tsaug na. Xyoo tshiab no thov kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb ib tsoom Hmoob cov phooj ywg cov kwv tij hlub tshua koj heev, lawv ua neeb nphoo moov pias, ua neeb paj kws, neeb xuas nplej rau koj ntau kawg li. Lawv kuj siv koj cov lus rov qab los tawm tsam koj xws li lus dev lus npua. Tiam sis kuv yog ib tug me nyuam Hmoob qhuav tawv, kuv hlub tshua koj, kuv nab thwm koj, kuv tsis siv li ntawd. Kuv muab tshuaj rau koj noj, siv caij siv nyoog rau koj xav. Kuv muab ib qho example rau koj na, hlob Siv Yis. Xyoo tas los no kuv mus lawm tim Nplog thaum lub 6 hli vas thij 19 ntawd, kuv muaj ib tug txheeb ze, yog nws tab tom raug ib qho kab mob zoo li koj thiab. Thaum pib yog xyoo 2016, nws ua cov neeb, lawv hu neeb paj ntoos. Ces thaum pib ces nws muab peb cov thawj neeg cov duab luam, ces nws mus xaab nws ib daig ntaub cim coj mus tsa rau cov toj roob hauv pes uas siab siab nyob rau hauv Xeev Khuam. Ces tau ntev thiab ntev, ces nws pheej ua ntau zuj zus, ces nws pheej muab tsoom fwv koom sam cov thawj neeg coj los mus hais li koj hais rau peb cov thawj neeg thiab. Ces nyob ntev mus nrov txog cov neeg koom sam, ces cov neeg koom sam thiaj li nrhiav nws. Lub sij hawm nrhiav tsis tau tau nws ntawd, lub ntuj los nag, nws nce mus nyob saum tsev, hle khaub ncaws pw rau nag txauj. Nws hais tias pog thiab yawg lawv tso tshuaj kuab muaj tsuas los ntxuav nws tej kev txaug kev txhaum. Thaum twg xob nroo xob tua, nws hais tias yog lawv tab tom rau txim rau cov neeg tsis mloog lus, ces nws nce mus saum tsev nyob tiv nag tib yam nkaus. Ua ntev thiab ntev tau ib xyoos ntau, yuav luag txog ob xyoos, tsoom nom tswv koom sam lawv tsis txaus siab rau nws, lawv thiaj li tuaj coj nws mus nyob rau ib qhov chaw, xws li muab nws ceev rau ib qhov chaw. Thaum lawv txhom tau nws, lawv coj nws mus li tib neeg mus. Koj mloog zaj dab neeg mus koj thiaj paub. Cov nom tswv koom sam coj mus tso rau nyob rau puag tom thaj cauv sab puag tom ub lawm tau ob lub xyoos. Ib hnub twg lawv ua ob thaj neeb, ob thaj neeb kho. Cov neeb kho ntawd yog lawv siv cov neeb nrig ncaws taw thiab neeb keeb tawb phom kho nws xwb. Kho nws tau ob xyoos, ces nws poob phau ntau heev lawm, muaj cua pliav, muaj qhov txhab, tawv taub hau to tas. Ces thaum nws rov qab los txog tsev, es lawv mus tos lawv yog lub 8 hli tsis ntev no xwb. Nws los li tus nees los na, thaum mus li tus neeg mus, thaum los li tus nees los. Nees los no mas yog plaub teg plaub taw nkag los na. Neeg mus thiab neeg los no mas yog ob tes ob taw xwb, ko taw mus ko taw los xwb. Ces los txog nws zoo nraug heev lawm na, yuag heev, tshuav ib tsuag pob txha lawm xwb, zoo nraug kawg nkaus. Zoo siab uas peb sawv daws los nyob rau niam dav lub ntuj, peb hais lus yog freedom of speech, peb thiaj li tsis raug ua neeb nrig ncaws taw, neeb qeeb tawb phom kho. Kuv hais rau koj ua tij hais tias koj yeej muaj lub laj lwm tswv yim zoo, tiam sis koj tus qauv tsis zoo. Piav ib qho me me example ntxiv rau koj. Luag yuav ua ib lub tsev, luag yuav tsum muaj qhov foundation. Foundation yog thaj av, thaj chaw. Yuav tsum muaj daim blueprint. Blueprint no yog tus qauv, xws li lub tsev pes tsawg xab, tsev me tsev loj, tsev rambler, tsev split entry, los yog tsev tig rau sab twg seem twg. Dhau ntawd ntxiv mus lawv yuav tsum muaj materials. Material no mas nws yog hais txog xyoob ntoo khoom los mus tsim tsa lub tsev no kom ruaj kom khov, es los mus phaj nom tswv tus cai. Txawm li cas los xij peem, ua koj tsaug na, kuv zoo siab hais tias koj hnov kuv cov lus lawm, tab sis kuv tsis khoom es kuv thiaj tsis tau teb rau koj xwb. Thov kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Twb yog kuv ntshai tsam koj tsis hnov kuv thiaj li muab kuv lub npe hu ua Kuj Kub Lub Lug. Hmoob ib txwm yeej ntseeg tus qaib, Hmoob yeej muab tus qaib coj los ua lub moo tsa Hmoob. Xab maim qub qub li koj hais pog thiab yawg lawv txheej los lawm. Ces kuv xav tias kuv hais lus Hmoob los ntshe koj yuav tsis paub, kuv thiaj li muab kuv ua qaib qua tuaj rau koj. Kuv qaib qua koj qaib teb ces yog ib qho koj paub hais tias kuv hais dab tsi, kuv paub tias koj hais dab tsi lawm. Es zoo siab ntau, vam thiab cia siab tias koj yuav muab kuv ob qho example no coj los xwb xam los yog mus mloog kom tob meej ua li koj hais rau kuv. Yog kuv pob ntseg tsis hnov lus lawm los mus ua pob ntseg rau. Kuv tseem hnov lus na, tsuas yog tsis tshua pom kev lawm es kuv thiaj coj iav. Tab sis thaum kuv coj iav kuv pom deb thiab pom tseeb dua. Zoo li cas los xij peem, twb pom tau hais tias ib ntus no koj meej pem zog lawm, es kuv yuav phaj nyaj nyas muab tshuaj kho koj kom koj feeb meej los ua peb ib tug Hmoob. Zoo li cas los koj yog peb tsob Hmoob. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov lus no yuav txog koj tsis ntev tom ntej no. Thov pab saib thiab mloog na. Sib ntsib dua, kuv yog Kuj Kub Lub Lug los yog Saub Ntsuab. Nyob zoo xyoo tshiab, kom koj ntsib txoj kev kaj siab. Ua tsaug.